Han bemakte Miriel Gaming Cell YouTube channel asigi maikay bikas ning thong na mayam boy kong no na taram noksel. Mayang mafam do kudol tamjana bagitamakta. Yay tambakari bori asigi sa mga agakun mga suwa sa rugo po na lakseri. Hogsik mayam pun na muktamin rasi. Muring singlay matakta maay batolay na madi. Mikok Miriel pong mayul sidaba makoy ni magtitong na. Malang palo do taong pairigalay. Amay batolay na muring singlay. Nang naikoy sibulam singno puri sibu karom no ayaw kaganini tarang sundrang dala na paire haibro wangman krena na hang paire ba singsa ba singo desu ay koy itong inarak pangamlaroy ni malem laymay taro ay koy gipang da thau kaya muwal ini tarang marang da hitong no ay koy sat payaroy ni muring singlay ay ramay ba tolay na hay muring singlay liep palay tan adum ngong madulatya tapay halagi aduga amay batolen da sumna amay batolen wakal ning tap thabi ko nanay oy ba ay na karigumma makhak yeng haning wahaning na nahak mikok Miriel pung mayo sida ba mahakaloy na ay na pujerak pani mikok kakla ahung khag mitsna ni makushin bido na nanay ingona thaja ba thambiyo nanay ay na sungshoy shoy na karigumma makhak uhanjagi Hai baga tau baga amai ba tolay na madi mikok Miriel pung mayul sidama mikok kagla oh mamin ado het ushan pangthura ko matam nadi angak pada piktan kai ako ay bagi piwam masiri amuk toy ba miram len lairam len yairam len amadi atopa taibang pal kaya lairi badugi mathuk mamang loy ni isam samlaga sai khai boy kai bo yom sinaraga lairi bidu ori amai ba tolay na madi mikok Miriel pung mayul sidama tarang shay muring singlay na yengo amay ba tolay na madi mikok Miriel pung mayul sidaba na koy gimang dalay riba si karino hay ba siya mukta yung siya muring singlay nang ikaram natik na yay na mapumahak ilangon kumay sanabam oy riba asigum laba langol lang day famasida ay koy ba purak liba na muring singlay nang nakaram na mafamasitaan ay koy ba pudo na lak liba na muring singlay nok fetaw na amay batolen amuk tatap tabi ko madupum na magtungoy na ramli hayraga mangalay riba singasi amuk tayeng biyo muring singlay pum na magkangli yeng kambi may na pungangang sangang na may kay kuti magsyak tunalay riba may kay marida itak ipom haun akibag isakam law riba si yayram leni mapung pana mang takraba may kay Maria sida may kay ngakpo koyom lay no may kay jaba koyom lay o laga kami may na la na sak lama malam layong pala sida o na thoy na sana dun lay adu gayeng hajera ba taying laba malang nung sinasit pa masumamel kayagi sana pitong na lay riba mafamasiwan layram leni adu ga thangna ba sida lay riba siniyeng hingsa ko hay badun Hingsa ko alhayab sila, hingsa ba singgi, ang papibam maong mataw, sana sanggay kaya sulay basin. Ado ay ko'y nagkaidaw nung na, masibo, mit na ubahaw na din nung saba singlay, ay ko'y di tayo bang miwoy bang akani. Mapumahak sunat na, nang nakarigi, mapumahak ilang ulang dahil pamasilay ko'y burak ilan. Nung saba singlay, amay batolen, amadi, mikok Miriel pung mayol sidaba. Nakoy ani matiksa bagi damakta ay na mafamasida po siya pani. Iba daw kaubro mahak na ay itaw dang pum na mag ay na mahaki kongya katadok lamday na sinabira ito. Namit pena yang zahawro taibang miyoy pukoy na puklingay di masigi. Langgay famasi aniraksuna uba pangloya mahay batolin. Ato ka. Nakalasom da yeng biyo. Sao raba signum tarahin na sao toy raba sanagi pambal lang tik lang na maniyay oy ba kaya nalay ting liba. Masina mapumaki pambalan. Amay batolena. Mureng singlay. Ning sa sor sa maganipal su na mafamasida lay pari. Sa manipal su na ning sa sor kwan katringay. Amadi kwan tok tringay. Ay ko'y aniba mafam siri
nahakna puduna miram lenda hanbiraro mapu mahaki mafamda ai khoi anina langjaba oina thoklagani ni moreng singlai ai khoi bu pubiro ningsha shor sa mangni pal honto onjin masing su khibata rabadi suksoi soidana ai khoi saibi sai theng phanglagan hai baga tawbaga amai ba tolena madi mikok mirel pungmayol sidabado moreng singlai gi mataka tongkri mamit kakla ohum wisal halle hairiga mitna kupada moreng singlai miram lena du da khang phau phaudorakla laisil nong phaimar adu fauna alem laimai nakna putharak angak amadi po amai ba tolena su khangle makhoi ga loina riba moreng singlai ase arai ba singlai amadi na te sumnagi matik miyai na te mahak to loina riba se mapu mahaki matik miyai na sun illaraba mapu mahang asan ba singlai amani hai asum tawna makhoi adu bo asmak miram lenda putharak pan kadai waide tage hai bo ibdo kawru mahaki singmang mapa sap san tar mamangi matamda singlai singna lairambagi singyagi thela da sanaramagi mami singado amai ba tolen mamit mangna urari nong saba singlai naga song phanara sanakhiba mahangna ibdo kawru singa sida lakthokna lakhiba matamda nong saba singlai na mahaki manakta sen silaklaga oina jakhiba kayado amai ba tolen ning singlaklam thangna ba kopta mureng singlai na amai ba tolen nanai aini ibdo kawru mahaki mafam masida pujarak libagi maramdi taibang miwoy ba ikoida koyum lagi matik miyai selaba uchu thang amadi yai khore masingjang ani adu thampari ibado mahaki mafamda sinabiro haidina pujarak pani do amai ba tole summidana mureng singlai hairaga ibado kawru gi singkhong adom na changsilaga khuru khudak kullaga makhoi ahum pulapna ibado kawru mahakpu saithana maki makhwang lepliba thangya yamadi yai khore masingjang ado leimai da thamna ibado mangonda katche matam masira khangauda kha awang de silama nungsit adasu taingba nungsit na mahut maren sin khre lumbu saba nungsit tude malang nungsit humoiban adum na taing ni silak labada ibado kawru gi singdol pakna pairiba laisil singado kurung haidana kongshana rakhi laisil mong phaitani yom lei ibdo kawru gi singdol matam masida taibang miyoiba ahalgi matam oiribagi langolang dai lauraga pok sam koin pungawna ibdo kawru makto ngawru na ba fijo laitengna amai ba tolengi mamang makda lep larido amai ba tolen mikong mirel pungmayol sida ba moreng singlai hauro nabudaw ay nanareng bala sipay na singkat pira ba nidaw makoy ang mamay nun kali ibadaw kawro na mabukning nga si kay na pi muring singlay baso mahang na ato kimatik tagat siram ato ka amay ba tolen doon silag lagasyon amay ba tolen nang gimapong maya sige matong inna asigum na batam tira ba koyong gimatik mayay layra ba kulay miram lena sida layram ba dudagi hingsa bag taibang pado da layri ba sina matik miyay siya hena kanban nang kuy na tago na uhay ba tamlam dito mamangi matam na nakuta yay kore masingjang pay na kaawang nong pok nong chup ontok na kiba miram le layram le nyansin na kiba doon maram oy naga may kaya nga pa koyom lay ay koy di madugis ay na ok kiba ni hosik madu na amukhan adu gumagi pibam mado taibang pala sida tokan ningde maram madu na nabudaw ay na nang ginakutagi nang hingsaba singa sidagin na panggal na ring jalpum na magpudog li hayraga munjarak po kulaya silaw silagi do ko ay na ibudaw kawro mahak na haraw law silag hek law sin baga ibudaw kawro mahak na makut aduna kut pay sing na pay kibag tungoy na makut ado kut laysa na pungi tangna mo kopta makut ado haydorok pada kulay sing ado amatalay ramdri nung sidago taibang miyo iba na koisi koyom lay ay koibo na tamoy siyang na pare siya na pa na po na yokat na sagi harak pang kaudo na lay iba na koidi matamkom na magto koyom lay ay ko na susan gadaman ado gani ama iba tole ngasi numit asigong miram le na sida tung taba pun sida di oirak laroy ahong bagi ahong mangag talak laganido han na lay ramba taksi kasi tagolon pum namak
tayoonaduna miramleena sida hingsaabasingna landaarammadagi hingsaabasinggi nungsit lawduna taibang miyoyabasinggi masada tongaanba lamsat amadi suuduna lehawragani may hawroldagi layrakpa taibang lisat pumnamak kaithaba hawrakleni amaiba tolen athuwa matamda nahangna lemawriba hingsaabasing ase loisindaba tarabadi hena phibam sokselak miramleena si kariga among amadadi laklaganida amaiba tolena ibadaw nanay aina pumnamak khangjari ibadawgi thawjalan phangbirabada lining thawmahangna kobirabada nanay aina ngamloidaba karisu leiti haujikti ibadawgi mafamda matik miyai leiraba khusu khulai sing asi sinajarabanina nanay ai samai onjekrage panthaba leitena hingsaba singi khongul lijaruragedo ibadaw kobru mahangna ngai kho amai ba tolen nangna tarai na hingsaba le mauriba sing asi khan phadi yengu miram len si honglak leba mong mataw asida hingsaba sing asina punging khaina pelabani masing thingamna kunja misam kayasyo makhoi gi makhyat tan makhoi gi khupu makhoi gi khongsada thawai mangkhraban nangna kawru yabadi lemauriba hingsaba sing asidi taraina nahakna maithiba piba ngamloi nabudi narok sing pumno puthokle hairaga loksingna samu phai haibado napa na pugi pawrodo kawganu ko amaiba tolen amuko suibado gi makhong sungna khurumlamni hairaga nungsaba singlai manam tagatong makhoi ahumado mafam asi thadok lamlage hingsaba singi khongul liba setkri ibado mahak namam yaduna singna yenglaga lehaw nungsida ko taibang nawa amaiba tolen mi lai pum namak khusamnaduna torot khondanana laihan basu ngakna taibang phaurak pamatamdudagi oi khrabani mamangi matamda mi lai pum namak si torot khondana lairudrabani hingsaba singasi mahangna tumna khatraba matam madugi matungda oirakadaba taibangi phibam masiri koyom mai khoigidi thamoi kaina bagi mas amari oiraga yeng bataredana agi raisa agi sam jabak kunjamiyam tumna takhai phakna hat kadawre hingsaba singasin kanana sukkan mangamloi dawri anaw miro lama sapong laglagani ariba miro lasine lukragani hawang lai khangna mathi phong laglagani do yeng bataredana hayin ibado mahaksu adumak sathokirami mahakni hek sathokibaga lesilung pai sagrungna kawru singdo da pairamba singadu so hanigi mongda jara hayna santukna gari puren kholdan laingam mado mak masase laita ba sungam ngamdri apisina adugi khongul lining mana mahakti ngai ngamdraman ngarang su sing sanglan ngamigi mamangda ukibado laingam da pum namak tamlabada laingam hena apisina gi khongul lining ma mathoi haplari adu mayamagi yathang phangrabadi khong thangdoklaroi haina sak yungne lepkiba laingam madumang namak samai leiduna apisina gi khongul liba sepangamdri kulgi kunja singa sidadi paujel kaya yelardana handak sahiya sirge lau patap chatharadun ai khoi kulgi sahonga hongba numai bi marang kaina laiba haibido oiraga bani haidan kunja miyam singa su haraun matol thokri adu bulainga masinadi mabuk ninga si yaningba kawba laitriban khulla sidagi kunja singa si hausik maki oinadi hentok haningribani matam dile palaitina satkibana yasanglakpagi matam mogoi silage yasanglakpagi matam masida nakala maromna mukam dauriba amai batole namadi mikok mirel pungmayol sidaba nongsaba singlaiga loinana mafam khoding wakta makoina satchatuna thiba yaba tirobasu amai batolen gi laimi thanunu yengluba mafam aduda laga yenglurabasu hingsaba kawba amatta thengnadi amatta leiram tolen angako faw mikok mirel pungmayol sidabasu karidi hairugan amai batolen mak laimi thalaga yengbadu uriba pumnamak mahang angakpadi poi amai batolen nang laimi thalaga yeng matamda
mafam khangna ai khoina satluraba matamda hingsaba amata leiramdriba si kamdauriba tole mikuk mirel pumayol siraba aina kariguma singnaba malai hingsaba tara marina taibang palasida sapong lakhibado ai amana ama masak munna su khangauba nati mai kai karomda sapong lakhiba no haiba su khangau hausik ai khoina khawang lai khangna khongol liduna thirobasu hingsaba amata thengdribagi maramdi hingsaba tara mari manung asida oyum lai tam thiraba mitrangi lang khulai oina paiba hingsaba amadi yaw maki mitrangi lang thaktu ai khoida amata uhandabani ai khoigi mitingi wangmada lotuna thamlamba tai mikok murel pumayo sidabana hera maiba tore madubu oi thokpa yaba waran singjau dagi no su hena sau sanglaba hingsabadu karamna mitangna lotuna thamlamba tolen amukta tapthago mikok murel pumayo sidaba phinkhala khigano ai khoina wakhalna lamak fangludaba khulai ngate hingsaba singasina pairam gadoribasi aduna ikhoi mitna singna leisi aina laimi thanure ko matamda yengo masigi singlona sida lai baiba khoyum laido ukhibani ngaki mamang di ai khoina mafam sida lerek libasi tingjau mamang sidadi kari su laibadi udi ihang hang malang nungsit humoi bana aduma tarang marang silaga lai libasi muring singlai su makuk mamai ingau ngau malang pala da asham na makhoi ahum taudun lairi muring singlai gi mathakta makhoi ani na tungdun lairi ngai sek karom dagi no khangaudi akan masapu amaga loina makhoi ahum gi mamang makta siselak masago hongge haidina to thangna mi gupta laithokpa na ngawdringi da sauda ba kari go posak aman muring singlai amai ba tolen mikok mel pumayol sida makhoi ongi saban chap chana panana kanna thotori makhoi om singlon ahum shuda lairi ba sidai pumna masana tongan chinglai na tongan amana ama tongan phaniam sanga paithokre thangna ba mikopta makhoi na nga sai ngai malang pan taun sauraba yalai pai ba khoyum lai leite ude haina lairam libati amai ba tolen haiba muksum malem lai mai hipthana mahakti mitrangi lang khulai oina puba hingsabagi mitrangi lang la thuduna tayong mi oibagi mitta amata uhallam daba oiram hauzikti mayek sengna taybang asida saphong laklido lai pai ba khoyum lai adu wang na thangal ya hairaga makau pong na nokli amai ba tolen gi aroi ba oire dana ngasiri aigi saphu kallaba lai amuki kuthada makhoi om lai bak mai kai pangkhre hingsa bai koi ring tam lagani haugalo mitrang khulai paloi na bo asi haireng mahaki nakol mitrang khulai oina pai dun lai ba chau sangba hingsa ba su phuk launa haugalai masik mangal nai taibang da phaurak atop hingsa ba mai kai atai da loina sandok na khraban adubu amai ba tolena lai pai ba khoyum lai kungol chungsoi soidena lirakani haibasi mitrang khulai oina pai ba hingsa ba sina khangbadi makhoi ani mafam asida punna lai minaram libani taibang pum namang kina sonari ba amai ba tolen haigi sapu kalaba matik me ai kalaba lai gi kuthada lairam len tam thrabani asiba khoyum lai na fauba amuk ana thadok pa yaroi da ba mawungda makhoi phajin khraga bani thawai mil singado mitrang khulai oina pai ba hingsa badana a thauba aigi dinangi tengbang bagi matam loirak le tolen gi masawa su igi suthang oiriba makhoi pom mangan bahai ba sina aigi din lengraba washa aduna ai mafam asi thadok lamlaga mai ka yadom na tamki lai pai ba khoyom lai sau sang laba mitrangi khulai pai ba hingsa du gi maring mana ta pai rega ngai khoi dina khani ngai kho nak set ki ba yaro amai ba tolen gi asi ba hak sang do ai gi mang na nang ut ka damani siram lagani haidina su amuk su aina thajaba ngamdi siria haidina lairam len tam khraga asiba ko ba khoyom lai ba numit singum kaya ni lan thengna ga mai thi ba pira ba matungda amuk han taibang pala sida halak pangamli ba amai ba tolai adu fana kan di tha khibani ai gi lai gi safu do
asum makhoi ani asi pukmen pawmen aduna amaga lei asum na leiring iserakan amai ba tolena do singi karak loksak saur ba nungja oni gi karakta masaru sak laga leiram ni wakhal tarpa masa pum mukthok laga saur ba nungdum ani makto mafam sidigi makut oye tun paiga lag tane langki sainga pung tek ti idna ide nungja oni asi gi karakta sakpaga leiram li wasibo sai makai wakhal mangra ba mari moreng singlai mikok mirel pung mayol sidaba launa ko mahakna sapu kana saur ba nungja oni mak oye na paiga thom thora kibado nakala maromda pukmen pawmen dun leiba sau sanglaba lei paiba khoyum lai mitrangi khulai oine paiba khoyum lai makhoi ani thabak mayai da pop haina thar makhoi ani pukmen pawmen na masap lepi khangli mitrang khulai oine paiba khoyum hingsa basina amai ba tolen mahak hingle mak asiba haiba do oide masidi karam tawgani ai khoyani mafam sidagi samai le hobuna pharoidra lei paiba khoyum hingsa bo kari samai lei gaba nangna kirabadi aigi tungda lotuna singlon kaya marak asida lumduna lei aina mahak tarai na lei asina thomna thawai mangan gadabani kari su khaluragana ai lei ribasiri haidan makhau pung ngang amai ba tolena dun loksak maram aduda sum thirkpada khongkap kunmuki sang salaba kanda mureng singlai mai khoi manilwa masadu digi urang karga loksak aduda tupakta sinna matum tanak leiram amai ba tolena mureng singlai gi masa sagal ani makto pairaga makhu aduna nakalamada namlaga krok aunu singthokpada masadu khangpan phantori mureng singlai si masagi indri pum namak laksinduna mong amada tauraga leiram le amai ba tolena kanbiri matama sidami kok mirel pumayol sidaba amai ba tolen gi mai kai tamna pairi aduga asumna hairani amai ba tolen haigi taibang sama haksang sirip pibam tina soktuna leiram mapa sahogdabana masil itum tumna sangkat yungkhat laga leiba nungbi nungle namana aigi puklen mapa khoyo mapa chapchana tungdigi phaudorakpadana mang phauna lengduna leiram taibang haksang aduda ai kaidong ba yaroi mapu mahangna pinabiba aigi taibang haksang ado ngasigi numit asida loikri ngasigi numit asida asiba haibadu amuk oikri maram aduna aigi thwai mirela sina nangi haksang da songsinna ai khoi ani punna haksang amana thwai ani kaidong ba sido amai ba tole natrabadi ai miram le na sida kuina lei thaba yararoi mapu mahaki pangada sintha aigi di matanga sida loisila amai ba tole na phari mikok merial pumayo sida ba yengo aigi oi thangba sama haksang nakalla sida nagi thawai mirela do songsilaga layo yet ke nakaldana aigi pangal songsilagi oigi nakaldana nangi pangal songsilaga haksang amata oina ai khoi ani laimina siro asumna hairega amai ba tolena pumnamak masagi indri laksile hairega oi tangbasida mikok mirel pungmel sidabagi thawai mirel songsinangri thawai mirel asi khak songsin khiba oibana hanagi mongdo wang saubudi oidri amai ba tole magi hanagi matau bu wang sauba haibudi oidri magi phiba maduda pungdana dumak lei moreng singlaina amai ba tolen lei bai ba khoyum lai asi samayong yabada arai ba amadi oiroi hathuna mahaki mamangda lepluraga ai khoi aremada thawai thagani samu phagi hairabadi loksing tauba taban loksing leitna pairaki loksing lakani haina samu mamangda lepubadi samu gi khongpak nan ne khai ka ubdai khoi ipum changna siba taba summi mureng singlai ai khoi anina wakhal loksing pumnamak sung sile hairaga mahaki makuta pairiba sau sanglaba lei asibu karamna mungadabano haibado khangtoklasi aduga mahak asibu maitiba piba ngamnaba hotnarasi asumna makhoi anisu watanai aduga amaiba tolenamadi moreng singaina khangdabagi wani sau sanglaba lei paiba khoyum lai sidi makhoina fana hatlabasu makhoina fana lei asibu mullabasu yaroi dawri maitiba piba ngamloi dawri lei paiba khoyum lai oinadi
thawai pung adu khakna mai thiba piba ngamgadaban atai amatana mai thiba piba nganglo makhoi ani wakhal pum namak sungsin nare hairega chauk sanglaba lai pai ba khoyam lai asi khudum sanabagi damakta poram kaya suyalang numidangi matam tabal na makung phana pharaba tabal gi mangal sina amai ba tolangi makut khudom midun malem lemai du zara zara singna maangna sumna taklai yemu mureng singlai mamangi matam lai pai ba khoyum lai hingsa badun ai khoi ge tamya thel khul gi akoi bada saphung na lai ra ba kanda taram na sama yung yakhi gi hai badu nanguna tak ma hakki makuta pai ba lai do ai khoi na hana khudum chana ba pamai nanguna hai lagi nangi matik mi ai kallaba nangi napangal naruk sing pum na phudok le hai ra masi lai pai ba khoyum lai asi lai asi nahak kambi mai arabado urung urung haidna mai kai mari oina leiraga paigadaban mahak makut chalan thibadi yadi nagi kambi mai rani itlaba leiro mahak aige mai kai tamna songsoi soidna khut tharaknaba pambai silakan matam matudadi aige khut loinariba yoling yai mirel sirong basi masigi mateng lauri hairaga maki leido aina machitan thugai basungam gani hairige taro aigi khuta paiba aigi khuta loinariba yoling yai mirel sirong basi maki matik mi ai di angapani yeo maya sidana thangle namagumna aigi khoiri thangumna maya paliba matolgi saruk asirana saji gumna sirong pali basi masina ikut ani sena paire hairiga sapu kani yanchino matamda layedo machet tane ken khagadaban lai asibu ken khabadi mak taraine khudum sen mangam lagan mureng singlai nam amai batole madudi irai laiba poramama oi masinadi aina khanbada lai pai ba khoyum lai si pai thiba piba laksin mangam ngani haiba si thajeri nanai ai wakhallona si am yengbi aina sum khanbada amai batole nahak nasu haibi mitang lai oina paiba hingsaba masu leire haidna madu hingsaba so mafam asida lai paiba khuyum lai siga thagona duna sungsoi soidina leiramani aina madugi mitrang khulai oina paiba hingsaba du samai lai thokhanna ai angama pangal puthok laga mahaka mayong yaringi matamda nahak lai pai ba khoyam lai asiga nangi su narau sing nabudi pum namak puthok laga khudum sanna ba khonaro hingsa ba amada ai khoi ni changsilabadi matam pum namakta mai pakam ngamloi asigi phibam sidadi haidana hai mai ba tole na su yai maki yoleng yai mi rel sirong budi matik mi ai asuk kalli ba sibu mapu mahak na nongdam bi duna mangna khalli ba wakhalo singa sida loinari ba kanglol na si kang sungsoi soidana lai si munduna hingsawa si hat pangam lagani na wakal da chap yung lep aduga mureng singlai sin maki wakal da chingnariba khanjaribadi mitrangi lang pairiba lai oina sijinnariba hingsawa sigi makutta mahak sungsoi soyan asiba haibido oigani sin maki wakal da khankribasi adubu sirabasu amaiba tolengi matengadi mangna panglam geduna khankri numidangi matamasim makhoi loksap adudagi khara kakhale hairaga singmang du topak tasan hingsaba sing makhoi khungul lirak labasu phangba ngamloida bagi mongda nongsong amagi marum du tummaga laikri numidangi matam yausilak labada asom nang laingam mado ngasidi mak tum seyadi olang on sauna duna sak chare mamatungda mak thongala sumda adumak thor maring bala du khudai matek ama yalaga matam masida ikhang he khangaujan laingamgi manakong singya yaina apisnan kaurpagi konjelam tar laingamna ai boisha silaita ba sungam ngamdri kamdawani apisnana ai bolak laktan kaur libasibo karigamba ai ni yama mani ge ayaba yaudna pukaw kholda khongdari ki matarabadi hantak mukti isilina oibagi mari tanabagi madu fawa yauna leiri
감독시기 아이보. 파리. 아이, 부가오 굴라 쇼음다 샷티 샷라기. 아도가, 마파마두다 짱라가 비시나기 콩골다디 아이 리바 야드리 야마기 아야바 야우드라바니나. 아이는 미국 나옴싱나 막 레이토락리. 라미싱나 마풍 쿠딩막다 ngakliba도. 마두 우드나바니야 하이드나 막 우프랑 옵나 박타박타드나 굴라시기 왕마 솜다 란토크리. 라미싱나드수 야마 섹시나 하나곰나디 레이트라바니. 마니 마학나 굴라시 구동생아이 마삭 레이트레 탁바. 라잉암 마두나 아shum아shum 굴시야기 카라 랍톡리 라북 람항 야옥시라카 마탐다. 마기 마이카이 탐 샤우 상라바 카이레 카이자우도 락 이베도 오 마기 마망 막테다 카이레 카이자우도 팔라우노 송실 라잉암 캉프레 캉 카이레 카이자우 낭디 마타오 카람나 카이레 카이자우도 아이기 마룹 라잉암 낭가 한딱 마락 카야 로이네 드라바슈 낭기 나팜데기 나타이두나 달라이라바슈 낭나디 아이고 아시잉 마룹 아마니 엉다바니나 아이기 낙다 락다나 아이기 와라오기 마람수 항데 아이나 나하기나 낙다 락다바기 마람수 항바 가오발라이티 아두 아이기 낭시 아이기 아시잉 마룹니 하이드나 칼 마두나 낭나 싹반 낭나 콩다 기반품 아이나디 까리기 캉로 나돌라시라 마남다 낭마데 캉마니 낭기 마이카이타 lau ai ina masida tong nang na pamliba thabak adumak ai na tengbang lagi nung sina laingam mamita mapita na saura ba kairel kai jaw si bachi na ko thang na mami gupta laingam kairel kai jaw nang wa pho kan ngang ba yadi ai khoi mafam sidi khulla sigidi pung thap thap na dri lau ai bu pukau khol mai kai tam na pu pukau khol khulak pagi sagai de ki mamang iba shurung adugi 마이카이 담나 부그다만 아두 슈롱아두디 쌍나 비시나길리 굴리바디 야디 아두막 굴라두기 하와농시라도 이행시 아쉬움 마코이니 막도 로나 보렌 굴기 까나슈 캉는 보가오 굴기 마이카이 담나 락락 아두부 라잉암 유와 컬다 랑딱나바 마샤시 라이타봉 캉그나 마이카이 아쉬움나 부락리바시나 거리고 토크들고 거리고 오이가 들이바 아두 마코이 까해나 고동트닝아이 오이로이더위기 말함디 부가오 굴라시기 악오이보다 산도 없구나 띠무 라이무 싱가시기 예친 분친 미오이바 싱가시드 란다가다 버기 혼나라마 미트랑 굴라요이나 빠이바 고요 밍사부도 굴라시기 악오이보다 레이디 마시 카케네 마코이기 사파바 오이리가 아숑마숑 라기 자옥 상나바 굴락버기 만주나라바 상가이드기 마망겨오라 라잉암 팔라우나 송타이 스카이가 가이자오기 만남다기 아두 라이농도 후타리바 마쿨라드기 마팔 짭짜는 랩르 마마이는 논타르게 이행로 마탐다 라이로농 아 마쿨라 쇼음드기 가리고마 나 쇼나네 얌나 삐또 아키바 콘자 나 히에바고 라우 공부금 짜이나고 캉고 마콜라마 따르키 마샤데 야이바다 라잉암 캉프레 캉오네 팔로는 만달레 가이레 가이자오든 가이도라게 라잉암 가이슈타우디 마시다니 아이기 로이네 비오이가 도리바 비시나기 참 학상 파진 분친나 파타바 고염 라이시나 탐망가 도리바 아이기 망다다주 우키바 이타이마 싱상랑나 미기마 망다주 딱람키바 가이레 가이자오나 야데 라이옹 나 공굴 리로바 야데 하우식 마탕 마탐 사디 라이농 레카로 라마디 아마모기 다이방 빠ල් 하이바 시디 파타바 고염 마코이기 마방글 가리고마나 하네 마시다 공굴리바 콩다키가 다르바디 나 아묵 하나 타이방 빠라시다 할라카니 하이브기 와디 라이트리